Burung perkutut, cuma peliharaan biasa. Eits, salah besar. Mitosnya, kalau kamu punya, jenis songgoratu tidak bisa tolak energi buruk dan lancarin rezeki. Ada juga yang dipercaya, bawa kewibawaan tinggi loh. Faktanya burung ini adalah kontrol hama alami. Suara kurkurnya juga terbukti bawa ketenangan batin. Mau tahu yang berkualitas? Cek tanda-tanda. Katuranggan ini, mata jernih, kepala oval, dan bulu mengkilap. Ini tanda burung bertuah, bukan sembarangan. Kamu percaya mitos? Atau tim fakta, komen di bawah.